Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov los pab rau hauv kuv tus YouTube no yom. Tseg ntev heev los lawm uas kuv tsis los mus hauv tus YouTube no lawm, nej sawv daws ho tsis xav cas thiab. Kuv los mus ua tus YouTube tshiab lawm yom, kuv rov qab qhia rau nej kom nej los pab rau kuv tus YouTube no yom. Tau na, sim no kuv los mus ua tus YouTube no lawm, es thov nej sawv daws cov kws los pab rau kuv no rov qab los pab rau kuv ntawm no yom, kws nej nyiam nyiam nej twb los nias rau kuv lawm. No na kuv kuj ua tau ntau zaj movie nyob rau ntawm no, nyob rau hauv qab no thiab saum hauv ko los muaj ntau zaj movie lawm na. Kws nej cov los pab kuv ntawm ko ces thov nej los mus pab rau kuv hauv tus YouTube tshiab no no yom. Tus YouTube no no yom, nej saib zoo zoo nej thiaj paub na. Ces kuv tsuas los tawm me ntsis lus no rau peb sawv daws thiab xwb, yog tias nej leej twg nyiam no los ho kuj los pab rau kuv hauv tus no na. Ua tsaug ntau nej cov kws los saib thiab.